Sebuah peristiwa pembunuhan tragis terjadi pada malam Selasa, 20 Oktober 2025, sekitar pukul 20.10 Waktu Indonesia Tengah. Seorang lelaki berinisial Andi Julianto alias Encek, baumur 32 tahun, tega menghabisi nyawa seorang pensiunan bidan, Hajah Rahmaniah, baumur 58 tahun, di kediamannya di Jalan Kelayan A, Gang Antasari, Kelurahan Kelayan Dalam, Banjarmasin Selatan. Pelaku menyerahkan diri pada Selasa dini hari, wan wayah ini menjalani pemeriksaan intensif di Unit Reskrim Polsek Banjarmasin Selatan. Sebuah peristiwa pembunuhan tragis mengguncang Banjarmasin Selatan, Kalimantan Selatan, malam Selasa, 20 Oktober 2025, sekitar pukul 20 lewat 10 Waktu Indonesia bagian Tengah. Seorang lelaki berinisial Andi Julianto alias Encek, berumur 32 tahun, tega menghabisi nyawa seorang pensiunan bidan, Hajah Rahmaniah, berumur 58 tahun, di kediamannya di Jalan Kelayan A, Gang Antasari, Kelurahan Kelayan Dalam, Banjarmasin Selatan. Korban meninggal dunia akibat ditusuk berkali-kali dengan pisau sepanjang 30 cm, sedangkan anak korban, Rina Mutia, berumur 24 tahun, umpat menjadi korban penganiayaan, wan wahini menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Sultan Suriansyah Banjarmasin akibat luka tusuk di bagian rusuk wan dada. Menurut keterangan Rina Mutia, wayah kejadian dirinya mendengar keributan dari ruang tamu. Wayah keluar kamar, melihat mamanya tergeletak wan pelaku sedang berada di atas tubuh mamanya sambil menikam. Dirinya nang berusaha menolong, malah umpat diserang hingga menderita luka di bagian rusuk wan dada. Pelaku sempat keluar rumah, namun kembali lagi setelah mendengar korban berteriak minta tolong, kemudian kembali menusuk mamanya hingga tewas. Kapolsek Banjarmasin Selatan AKP Kris Tugus Liren, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan pelaku awalnya datang ke rumah korban untuk berobat. Setelah pemeriksaan selesai, pelaku meminta pinjaman duit sebesar Rp500.000. Penolakan korban memicu amarah pelaku sehingga ia langsung menyerang korban menggunakan senjata tajam nang telah dibawanya. Pelaku menyerahkan diri pada Selasa dini hari, wan wayah ini menjalani pemeriksaan intensif di Unit Reskrim Polsek Banjarmasin Selatan. Ini pelaku, ya, dengan kesadaran diri menyerahkan diri ke Polsek Banjarmasin Selatan. Ya, untuk sementara untuk motif masih kita gali dulu lah. Ya, masih kita gali dulu bagaimana ceritanya nanti. Untuk korban sendiri kan berapa, apa, luka yang diderita, nggih? Mungkin kondisi anaknya seperti apa juga? Jadi untuk korban itu yang orang tuanya, ya, perempuan itu ada berapa lukanya? Masih kita anu dulu lah, masih kita lihat dulu anunya, berapa lukanya. Sedangkan untuk anaknya yang perempuan itu dalam kondisi masih Untuk yang beredar ini di lapangan kan bahwa ada dugaan nih aksi perampokan, mungkin bagaimana itu, Kak? Jadi untuk perampokan itu kayaknya tidak ada. Cuma menurut si pelaku, dia mengaku bahwa dalam arti kata mau berobat, setelah mau berobat mau pinjam duit. Nah, dari si korban tidak ada uang katanya. Dan mungkin saat itu lawan siapa dan si pelakunya datang kan? Pelakunya sendiri aja. Oh, sendiri. Berapa uang yang dipinjam, Bang? Uang yang dipinjam berapa? Uang dia, pengakuan daripada si tersangka tuh, uang dia mau pinjam 500.000. Emang kenal kan dan awalnya kan? Kenal kan? Dengan korban kenal. Oh, kenal. Kenal. Tetangga korban, Eti, menyatakan terkejut atas peristiwa tersebut karena kada menyangka tetangga nang dikenal baik wan ramah diperlakukan nang kaya itu. Tadi ulun kada tahu jua pang kisahnya tadi, mendengar orang aja jua. Nggih. Iya, tapi sudah keluar tadi melihat ibu tergeletak di pinggir anunya, Belakang lawang kah? Di belakang lawang rumahnya itu. Nggih. Kondisinya siapa, Bu? Pian lihat tuh penuh lukanya. Duduk tuh tesungkurai tadi tuh. Iya lah. Banyak luka lah. Kada melihat lukanya tuh. Bu, itu yang jadi sampai tahu ada kejadian itu siapa yang pertama melihat, Bu? Kada tahu jua pang ulun tadi itulah. Cuman anu apa? Mendengar di luar aja tadi pang ulun. Pokoknya ada yang handak berobat kah di bidan atau siapa kah? Ai, ada tadi jar urang tadi ada yang besuntik jarnya. Yang melihat. Mungkin itu yang mangiau orang tuh kalau lah. Kada tahu jua pang ulun tadi, sudah banyak orang di luar sini, hanyar ulun keluar jua. Nggih, nggih. Tapi kabarnya bunyi apa, bunyi ribut aja, tapi tetangga sebelah kada mengira aja siapa tuh, kada mengira. Biasanya kan biasa sudah kayak itu tuh, bunyi ribut dengan anaknya tuh. Itu dia di sini tuh lawan siapa di rumah ibu bidannya? Berdua lawan anaknya itu aja. Terus selama ini setahu pian ibu bidan tuh siapa, Bu? Dengan orang? Orangnya baik, kalem, orangnya kada bisa berkelahi lawan tetangga lah. Baik aja. Ramah itulah. Ramah, paling ramah dah ibu bidan tuh kalau bapandir. Kada bisa nyaring-nyaring bapandir kayak orang tuh, kada bisa. Lemah lembut sidin tuh. Iya. Kada mengira pian mau sampai segini habis umur lah. Kada mengira lalu. Jadi pian tadi umpat manu lah, pian umpat maangkat tadi lah, mangka. Umpat ya mangkat. Dari lokasi kejadian, polisi mengamankan sejumlah barang bukti, antara lain sebilah pisau nang digunakan pelaku wan sehelai kaos nang dikenakan wayah melakukan aksinya. Pelaku dijerat pasal 338 juncto 351 ayat 3 wan 351 KUHP tentang pembunuhan serta penganiayaan yang mengakibatkan hilangnya nyawa orang lain dengan ancaman hukuman belasan hingga 20 tahun penjara.